عليه وعلى آله وإلى عرض النبي صلى الله عليه وسلم مؤلف هذا الكتاب. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. صراط الذين أنعمت عليهم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك وكرم وعظم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. Adabul Muta'allim, halaman 9. Adabul Muta'allim, adab pelajar. Tiap-tiap pelajar, orang yang menuntut ilmu, ada beberapa adab yang mesti dituruti dan diamalkan. Maka ia 3 bahagi. Pertama, adab terhadap dirinya sendiri, yaitu hendaklah ia, orang yang belajar ilmu, meninggalkan ujub dan kibir. Apalagi di majelis ujar ulama. Jadi orang yang paling banyak dapat madat, dapat berkah majelis, orang yang di hatinya itu merasa paling hina. Ini kita sangat mendudukan seberataan ini nih. Siapa ujar ulama yang paling banyak dapat berkah? Orang yang di hatinya itu yang paling merasa hina. Itulah orang yang paling banyak mendapat keberkahan di dalam majelis. Ujub yaitu merasa megah akan dirinya, merasa lebih dari orang lain, lebih berpengetahuan, lebih cantik atau lebih tampan, lebih terhormat dan lain-lain, merasa lebih. Tetapi jika ia merasa lebih dari lainnya, lalu ia berkata dalam hatinya, kelebihan itu adalah semata-mata nikmat daripada Tuhanku juga. Di dalam hatinya nih ada basic kelebihan, lalu ia berucap di dalam hati, kelebihan itu adalah semata-mata nikmat daripada Tuhanku juga. Maka ia bersyukur, hilanglah sifat ujub itu daripadanya. Kibir yaitu sombong, merasa lebih dari orang lain dan bermegah pula. Maka ujub itu lebih samar daripada kibir. Kalau kibir ini bisa keluar di mulut, nah kalau ujub kan di dalam hati masih merasa dan beribadah kada ingat, lupa akan pertolongan Allah Ta'ala, itu ujub. Berbuat kebaikan lupa pertolongan Allah, itulah ujub. Lebih samar daripada kibir. Dan ia, ujub itu perasaan di hati, permulaan kibir, membesar keluar di mulut, aku lebih. Nah ini. Dan pelajar itu, penuntut ilmu itu hendaklah merendah diri, berkata benar, jujur, hormat, dan menjauhi daripada sifat-sifat kecelaan dan kehinaan. Kepercayaan atas ilmunya, yaitu janganlah meletakkan ilmu itu pada bukan tempatnya, supaya ilmu itu jangan tersia-sia. Coba orang berucap-ucap ilmu rajin deh di kampung-kampung, berucap di warung-warung, itu bukan tempatnya.
ilmu itu mulia. Janganlah ia berfatwa, orang menuntut ilmu ini berisi ilmu bang, atau menjawab masalah yang belum diketahuinya asal-asalan jawab. Makanya di antara yang menyebabkan turun berkah di suatu kampung, suatu negeri, ulama berfatwa berdasarkan ilmu. Bila ulama mengeluarkan hukum tanpa ilmu, itu menimbulkan bala bencana juga di antara penyebab. Nah itu menurut saya, nah itu salah menurut saya. Menurut saya. Nah, jadi berdasarkan ilmu, artinya di dalam kitab yuk ini. Nah itu. Dan janganlah hendaknya ia malu mengatakan aku belum tahu. Artinya ya wallahu a'lam tadi. Wallahu, Imam Malik itu ditakuni beberapa soal. Sidin menjawab tidak semuanya, sisanya wallahu a'lam. Jadi ujar orang, wahai imam, pian ni imam. Kada sopan kapian wallahu a'lam. Udah bapak jisin biram. Dan Imam Malik wallahu a'lam ujar sidin. Yang kedua, artinya kita penuntut ilmu ini artinya menyesuaikanlah. Artinya kita ini gawian nuntut ilmu, disesuaikan kelakuan. Artinya berubah-ubah ada kita. Berubah-ubah. Lain lawan orang yang dahulu kada nuntut ilmu, artinya kita menyesuaikan. Menyesuaikan pakaian kita, pakaian muslim, hanya menyesuaikan kita. Nah, ini ada sifat malu bertambah, al-haya'u minal iman. Nah, yang kedua lagi adab terhadap gurunya. Nah, ini yang paling berat nih. Nah, dan disinilah letak keberkahan ilmu di sini. Yaitu hendaklah murid itu mengaku dan meyakini bahwa guru itulah orang yang paling berjasa di dalam dunia ini. Nah itu, laulal murabbi ma araftu rabbi. Jikalau tidak karena guru, aku tidak mengenal Tuhanku. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda di dalam kitab Manhajus Sawi, ada tulisannya ambauka salah satu hadis, orang tuamu itu tiga. Pertama, abu kalladzi waladaka, yang pertama kawitan, ujar Nabi. Yang kedua, wa abu kalladzi zawwajaka ibnatah, bintuha, kawitan juga. Yang ketiga, wa walladzi 'allamaka wa huwa afdaluhum, hadis Nabi. Yang ketiga, orang yang mengajari engkau ilmu. Yang ketiga inilah ujar Rasulullah yang paling afdal. Nah, ini hadis Nabi. Hadis. Dan meyakini artinya merasa bahwa guru itulah orang yang paling berjasa. Jadi ada dahulu ada kisahnya seorang murid mbah belajar, kalau malah membuka majelis banyak orangnya. Jadi orangnya banyak dan dihormati. Nah, suatu hari jadi ini pulang merasa setelah banyak berisi murid, merasa ini hasil usahaku. Kada ingat lagi jasa guru tuh lupa.
kemana-mana hendak tulak, artinya mobil disiapkan. Terhormat kalau inya isi majelis orangnya ribuan. Ini kisah nyata. Lalu di hati merasa ini kehebatanku. Gurunya tahu. Gurunya tahu. Akhirnya setelah merasa hebat, satu persatu orang yang mengikuti majlisnya berkurang sampai nangnya asal terhormat kan lagi terhormat. Lalu bapak dahlon pengguruan mengadu keadaan. Nah, disitulah guru tadi artinya menanggur. Nah, itu hasil daripada merasa hebat, lupa dengan jasa. Jasa. Ada ingat jasa guru, ada ingat. Kaina ujar Sayyid Ahmad Ar-Rifai itu tingkatan yang 4. Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, Sayyid Ahmad Ar-Rifai, Sayyid Ahmad Al-Badawi, Ibrahim Ad-Dasuki nang wali nang genal-genal. Jadi sidin ucap itu terasa kaina berkat guru itu ada di setelah kita meninggal, sebelum dan sesudah. Di antaranya guru itu yahlur muridahu inda naz'ihi, ketika sakaratul maut. Dan syafaat guru. Disinilah kita mendengar banyak kisah-kisah ulama-ulama kayak guru Anang Sya'rani beri di Matapura, sidin gering sidin hendak subuh bukai lawang, bukakan lawang jasin, bukai pintu, buka. Guru-guruku datangan jasin. Sin melihat guru-guru sidin yang sudah meninggal do datangan. Nah, tangan kisahnya tujar azan subuh, orang azan sembahyang sidin, lalu sidin suruh orang membaca yasin orang. Setelah selesai yasin, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yang di kampung Melayu, guru Anang Sya'rani. Dan itu tadi syafaat guru tadi. Inda sakaratil maut. Datang. Ada di antara murid Imam Al-Ghazali waktu hendak meninggal pada kawa membaca la ilaha illallah. Kemudian dihabarkanlah kepada Imam Al-Ghazali waktu masih hidup Al-Ghazali. Akhirnya Al-Ghazali datang. Ketika beliau masuk ke rumah murid sidin, hanya tongkat sidin naik, sin buat tongkat, tak sin buat tongkat ke rumah si murid, gede bauan bunyi bukahan tapi kada kelihatan. Masuk sidin. Akhirnya sidin talqinkan murid tadi la ilaha illallah. Akhirnya si murid dengan lancar la ilaha illallah, husnul khatimah. Akhirnya ditanya apa bunyi nang tadi. Jadi ya sindung syaitan iblis mengganggu murid sidin tadi waktu sakaratul maut. Itu syafaat. Karena dialah gurulah yang mendidik jiwa murid dan mengisi pengetahuan yang membawa keselamatan hidupnya di dalam dunia dan di akhirat. Guru tuh bila berdoa sidin tuh kada tinggal, sidin murid tuh kada tinggal. Ada tinggal doh nang kita nih kan nih. Ada tahu terkadang nang guru tuh mendoakan kita. Makanya bila guru dari Allah, nah di situ tuh keberkatan timbul. Nah,
Oleh itu hormatilah guru dengan sepenuh jiwa raga. Dengarilah perkataannya, huraian-huraian yang disampaikannya, atau nasihat-nasihat yang diucapkannya. Duduklah dengan adab yang baik di hadapannya. Berdirilah selaku menghormati ketika kedatangannya. Dan janganlah hendaknya murid itu memuji, nah ini banyak juga kita nih, memuji-muji guru yang lain di hadapannya. Nah, itu kurang adab kita. Di hadapan guru kita, kita memuji guru-guru yang lain sama ayam merendahkan sidin. Nah, itu. Bahwa murid itu, karena boleh jadi menerbitkan sangka terhadap guru bahwa murid itu mencela kepadanya. Dan juga hendaklah murid itu jangan malu bertanya kepadanya jika ia belum mengerti. Taatilah perintahnya, hindarilah apa yang ditegahnya, supaya ilmu pengetahuan yang diberikannya membawa berkah dan berguna untuk menuju alam bahagia dunia dan akhirat. Nah, di antara yang membawa berkah bagi murid ya nang berkhidmah tanah bahadam. Ini kita banyak juga lah orang-orang tua nang wahai ini nih, adanya kawitan-kawitan wahai ini tatkala anak sekolah pesantren. Itu alhamdulillah, sekolah pesantren itu alhamdulillah sudah. Artinya nang pacangan waktu kita meninggal nang mendoakan kita tuh kan nang nyata dahulu. Nah lalu tatkala melihat si anak di pesantren ya, melihat anak bahasa sapu bermacam-macam, artinya menggini perguruan. Dan di sini nang banyak salah sangka, kada tahu ilmunya bang. Lalu menggerunum, disuruh-suruh anakku jenah. Nah, banyak kita nang kada paham nang kayak ini banyak. Di zaman Syekh Abdul Qadir Al-Jilani pernah terjadi murid sidin ini bahadam lawan Syekh Abdul Qadir Al-Jilani tanah. Jadi si kawitan ini melihat disuruh-suruh ya anakku nijer. Akhirnya dibawa bulik si anak ini. Ayo guru kada menangati kada. Adalah bulik kalinya kada lawas datang menang. Si kawitan yang membawa anak tadi, wahai Syekh Abdul Qadir Al-Jilani jar ulun, artinya minta maaf. Semalam ulun salah sangka, artinya ulun andak nang anak ulun di wadah pian. Imbahnya bulik, keberkahan ilmunya itu melebihi ulama-ulama nang lain. Merasa keberkahannya situ. Jadi ulun andak kaya pulang. Biar Syekh Abdul Qadir Al-Jilani kada lagi. Biar dibawa bulik kada lagi sin menerima. Jadi keberkahannya itu ya guru ulun berkisah sidin sekolah ke Madinah, Habib Zain bin Ibrahim bin Samit, mudahan Allah panjangkan umur sidin. Masih panjang umur sidin itu ibaratnya sisa daripada orang-orang yang banyak. Ibaratnya tuh kalau ibarat secara akal zaman ini banyak meninggal tuh dan Habib Salim, tingkatan Habib Salim Asy-Syatiri. Habib Umar bin Hafiz tuh murid sidin. Habib Zain bin Ibrahim bin Samit di Madinah. Ibaratnya kelas nang tadi hulu. Jadi ujar guru ulun tatkala sin ke Madinah nih dang sanaku ujar sidin. Ini Habib dia lah seberita nih Habib nih. Cucu Habib Soleh Tanggul yang terpandang. Saikung di sini dang sanaku ada nang masalah beberesi wisi. Ada nang tugas ini. Artinya disuruh behedem nih. Mematiakan hawa nafsu bang, artinya supaya jangan sombong nih aku disuruh-suruh di situ terbuka ilmu. Sidin berkisah tuh. Dang sanaku Zain Habib ading sidin nih. Disuruh ada nang tugas ini nang ada nang wisi nang bagian memberesi wisi.
Ada nang si ini nah itu keberkahannya di situ. Ya nang Habib Munzir jangan soal misalkan Habib Munzir al-Musawwa almarhum datang ruhaniyah kawitan murid Sidin yang sudah meninggal. Wahai Habib, terima kasih. Tatkala anak-anak kami membentuk untuk majlis Bapak pasang tindak nah agen malam nih majlis, anak-anak kami membentuk macam-macam beberesi inu untuk acara majlis Rasulullah. Disitulah kami di dalam kubur Allah bukakan bertemu dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tuh nang sudah meninggal lu hanya merasa kawitan tuh. Kan jadi banyak yang tadi kita salah sangka tuh. Salah sangka disuruh-suruh aja. Nah, salah sangka kita. Iya. Harun Ar-Rasyid di dalam kitab Ta'limul Muta'allim ma'antar anak ka Syekh Asmu'i ngaran ulama nih, artinya supaya anak Sidin dilajari. Suatu hari Sidin melihati anak menjenguk anak. Sidin lihati anak Sidin ini guru Syekh Asmu ini kan gurunya guru si anak ini baudu nang anak manuangyakan banyunya manuangyakan nang banyu gen baudu nih. Nah jadi ujar Harun Ar-Rasyid kan khalifah nih. Jadi ujar Harun Ar-Rasyid, wahai Syekh, wahai Tuhan guru, kenapa pian ini menyuruh anak ulun banyu tuh nah. Ulun ini mengirim kepada pian litu'allimahu wa tu'addibahu, supaya pian melajarinya dan memberi adab. Dikira kita tadi nanggur manuangyakan benyoleh, padahal mananggur. Kenapa kada pian suruh sabelah tangannya menuangi benyo, sabelah membesuhakan anggota wudu pian ni nah. Ini nang tahu tadi nang tahu. Iya menang kita kada tahu lalu gerunum gitu lih. Nan menggerunum kita. Itu nang tahu ilmunya. Be ilmu Sidin. Keberkahannya di situ. Nang di Jawa tuh banyak nang kiai nang besi pesantren. Itu nang bahari itu jen nang asal muasal tuh nang bahadam-hadam. Ada jen nang macam-macam nang bahadam nang paguruan ni nah. Nang besi besar pesantren besar jadi bahasa di pesantren genal. Sidin tuh asalnya apa? Bini guru kalau kadilap cincin, pokoknya ada perhiasan yang gugur di pucirinan. Jadi ada murid ini kada banyak pikir lagi langsung tajun kabulan nak pucirin tuh nah berdua mangukut cariakan tadi. Nah cariakan tak dapat. Di sini guru tuh senang benar nak kisahnya tuh kadingan kiai siapa. Lalu ujar Sidin ikan bulik sudah ya nang tabukaan ilmu tuh nang kakawanan nang alim tuh kalah di situ keberkahannya. Masya Allah. Apalagi ujar guru ulun belajar lawan para habaib. Nasirnya keberkahannya itu Sadah Ali Ba'alawi, anak cucu Rasulullah. Jadi orang berguru lan habaib itu sirnya keberkahannya ada di nang orang bahadam di situ. Bahadam. Saya kong lagi nang contoh nang orang kita guru kapuh. Nah rancak dengar leh. Ngena anak tahu aja guru kapuh di kandangan tuh nah. Murid Sidin nang kayak apa besi pesantren. Ujar Sidin, aku bahari Sidin di sekumpul ngaji itu nah, bukan termasuk orang nang panting mang di muka lain. Aku nih bahari Sidin tak masuk orang nang di luar, nang maa anu tikar, imbah majlis maa anu sampah memberesihi. Ya Sidin kada nyangka aku menangkai ini kan keberkahannya Sidin. Itu guru kapuh, guru Ridwan kapuh tuh. Menurut nang orang nang siqah manang dipercaya
di majlis sidun tuh jenah artinya daripada sidin nih daripada cinta benar lawan guru sekumpul. Setiap majlis sidin tuh hadir rohani yang guru sekumpul tuh jenah keberkahannya guru kapur. Aku di sidin di luar anu tikar memberi nang imbah nih nah imbah maju anu sampah berkahnya di situ. Pada intinya kita itu mencari apabila guru teridho luar biasa deh. Ulun tuh bila guru ulun tuh mawia ulun mendoakan ulun tuh rasa kayak apa ke hati itu nah. Mun ulun mawia apa guruan ulun tapi wani. Adanya nih nang bukti nyata nangaran guru tadi nangaran guru tuh dunia akhirat lawan murid nih. Dunia akhirat. Nah nang kisah nang nyata nih nang ulun nih nah 7 bulan 8 bulanan belum beisi ini kan parot bini nih asalnya nalipun guru ulun beistillah ambil tatawa sin belum beisi kalau jisidin apa guruan nih jisidin amalannya ini aku sin mendoakan terus sin dikubur habis oleh tanggul juga nangaran guru. Artinya jadi pikiran juga sih Din. Jadi pikiran. Aku sin hendak melihat cucu. Jadi guru itu kan kayak abah, bang kita kayak witan. Kurang lebih 2 bulan mungkin berisi berkat guru berkat guru. Tuh di sini nang mengarang kitab Takrir Tusadidah Habib Hasan Al-Qab. Tuh kawan aku di sini. Tuh zin lawas tuh lo belum nang diberi Allah keturunan nih. Lalu sing kudahakan di sini ini amalannya. Wah ini zin banyak ada anak aja. Nah itu. Intinya linangaran guru kan. Bila pinagawan apakah mawi atau sidin. Kebanjiran, banjir di Kalimantan kan banjir semalam. Mawia mudahan artinya selamat di sini nangaran guru tadi itu tadi ulun tuh bila guru tuh kayak intulah rida lawan kita luar biasa senangnya hati ini doa guru tuh kita artinya ikam jisin senantiasa di antara kedua mataku orang cinta lupa guruan tuh biasa aja nangali guru cinta mana artinya nikmat dari Allah Subhanahu wa taala. Masya Allah. Yang ketiga adab terhadap kawan orang-orang menuntut ilmu sama-sama belajar yaitu hendaklah ia menghormati kepada kawannya serta kasih mengasihi terhadap mereka dan hendaklah menghina dan janganlah menghina atau memperolok kepada kawan yang kurang kepandaiannya. Boleh jadi dia lebih pandai di kemudian harinya. Nang dihina terus kawan kalinya bilawas inya kalinya nang jadi karena iya di kemudian harinya dan janganlah menyukakan saudaranya yang dimarahi oleh gurunya. Guru kawan disariki guru arai itu banyak hapus jalan itu biasanya bedangki hapus jalan karena ia membuat satu kesalahan atau malasnya di dalam menghafal pelajaran karena yang demikian itu membawa kepada permusuhan dan perkelahian. Nah ditutuplah sebuting ambil berkat apa ngarannya kisah nang bakawan nih tadi. Jadi ada di zaman dahulu ya tadi Sayyid Ahmad Ar-Rifai tadi waktu guru sidin ini hendak meninggal lalu ditakuni orang siapa nang bakal mengganti pian khalifah. Artinya nang lain itu menunjuk anak sidin. Nah anak sidin. Sedangkan Sayyid Ahmad Arif ini masih halus. Ini anak kemanakan, lain anak asli, lain anak ada nang lain ini artinya anak nang pantas. Nah, sedangkan sidin memandang nang lebih pantas ini adalah Sayyid Ahmad Ar-Rifai. Waktu itu masih halus, masih kakanak. Jadi nang lain ini merasa kedinyaman. Artinya behiri lah. Nang lain behiri. Guru tahu geleget nang lain ini behiri. Lawan nang saikung ni murid.
nang disayangi Sidin. Lalu ujar Sidin, kita rancak pangdengar kisah ini leh. Cuma kada tahu siapa ini. Sayyid Ahmad Ar-Rifai. Ada dalam kitabnya Manaqib Sidin. Jadi ujar Sidin, wahai murid-muridku berataan sini. Nah hari ini ditugaskan semuanya nih lading ini hayam sumbelih di tempat nang kada diketahui. Nah nang kada siapapun melihat. Nah ini diseret nyata kisahnya. Ini kisahnya asalnya nang tadi Bihiri nak dijadikan khalifah pengganti guru. Lalu ada nang kalau bahasa kitanya ada nang kebuah berumahan nyembelih nih, ada nang bakadep nang kemana-mana ke padang dagah. Nah selesai datangan beretaan, tertinggal seekong Ahmad Ar-Rifai tadi membawa landing dan hayam masih hidup. Nang lain kali kikan tertawaan ada pacangan disariki paguruan. Ada pantas disayangin tuh aja kada kau nyembelih. Nah ini kisahnya tadi nih. Nah Sidin tahu dah geleget. Ujar Sidin, wahai Ahmad, kenapa ikang made nyembelih? Wahai guru, pian tadi nyuruh nyembelih di tempat nang kada siapapun melihat. Sedangkan ulun berkeyakinan dimanapun ulun nyembelih, Allah senantiasa melihat dan memandang ulun. Nah, jar guru nih, nang lain pada nang lain nih nah. Lalu Zain berucap, yuriduna limahbubihi, mereka hendak tadi nang mengganti Sidin orang nang pas bagi mereka. Wallahu yuridu limahbubi, sedangkan Allah menghendaki orang nang dicintai Allah. Ini orangnya. Nah disitulah nantinya nang bahihirian jadi. Wallahu a'lam bishawab. Mudah-mudahan apa-apa yang kita baca jadi ilmu yang manfaat, yang barakah bidini wal dunya wal akhirah. Mudah-mudahan berkat Rasulullah, berkat keluarga Rasulullah, berkat wali-waliullah, berkat guru-guru kita. Allah ampuni dosa-dosa kita, ibu bapak kita, jiran tetangga kita. Mudah-mudahan kita berataan selamat dunia akhirat, selamat dunia akhirat, selamat zahir batin. Allah jaga kita, keluarga kita, zuriat kita dengan penjagaannya khusus. Mudah-mudahan kita berataan husnul khatimah, mati beriman sempurna, segala hajat-hajat kita dikabulkannya. Mudah-mudahan sebagaimana Allah kumpulkan kita di dalam majlis Rasulullah, mudah-mudahan kita berataan terkumpul di dalam syurga bersama-sama Rasulullah, para awliya wa salihin, wa ila hadratin Nabi al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك اهدنا الصراط المستقيم. Assalamualaikum ya Rasulullah. Assalamualaikum ya Ibn Abdullah. Assalamualaikum ya Abul Fatimah. Assalamualaikum ya Jaddal Hasan. Assalamualaikum ya Jaddal Husain. Assalamualaikum ya Jadda Zainab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan naimin, hamdan yu'afih ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa li azim sultanik. Allahumma salli wa sallim ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ghafir lana ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربيانا صغارا. اللهم اغفر لنا من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشى ومن نفس لا تشبع ومن الدعوات لا يستجاب لها.
اللهم انقلنا والمسلمين من الشقاوات وإلى السعادات، ومن النار إلى الجنة، ومن العذاب إلى الرحمة، ومن الذنوب إلى المغفرة، ومن الإساءة إلى الإحسان، ومن الخوف إلى الإيمان، ومن الفقر إلى الغنى، ومن الذل إلى العز، ومن الإهانة إلى الكرامة، ومن الضيق إلى الساعة، ومن الشر إلى الخير، ومن العسر إلى اليسر، ومن الإدبار إلى الإقبال، ومن السقام إلى الصحة، ومن السخط إلى الرضا، ومن الغفلة إلى العبادة، ومن الفترة إلى الاجتهاد، ومن الخذلان إلى التوفيق، ومن البدعة إلى السنة، ومن الجور إلى العدل. اللهم أعنا على ديننا بدنيا، وعلى دنيا بالتقوى، وعلى التقوى بالأمال، وعلى الأمل بالتوفيق، وعلى جميع ذلك بلطفك المفضي إلى رضاك، المنهي إلى جنتك، المسعود إلى ذلك بالنذر إلى وجهك الكريم. يا الله يا الله يا الله، يا رباه يا رباه يا رباه، يا غوثاه يا غوثاه يا غوثاه، يا أكرم الأكرمين، يا أرحم الراحمين، يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا المواهب الإدام. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم، وأتوب إليك. اللهم أسألك التوفيق لمحبك من الأعمال، وصدق التوكل عليك، وحسن الدين بك، والغنية عمن سواك. إلهي يا لطيف يا رزاق يا ودود يا قوي يا متين، أسألك تعلها بك واستغراق فيك، ولطفا شاملا من لدنك، ورزقا واسعا حتى من حيث لا يحتسب، حنيئا مريئا، وسنا طويلا، وعملا صالحا في الإيمان واليقين، وملازمة في الحق والدين، وعز وشرف يبقى ويتعبد لا يشوبه تكبر ولا عتوا ولا فساد، إنك سميع قريب. اللهم إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين، وبشفاعتك يا رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبكرامتك يا أولياء الله. وصلى الله على سيدنا محمد الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم، يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى كرمي، يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا لنا ما مضى يا واسع قبل الله منكم منا ومنكم لقبل يا